एक बार की बात है, समुद्र के किनारे एक छोटे से गांव में लीला नाम की एक छोटी लड़की रहती थी। वह समुद्र के प्रति अपने प्रेम के लिए जानी जाती थी। हर दिन किनारे पर बिताती, लहरों को टकराते हुए देखती और अपने चेहरे पर नमकीन हवा का एहसास करती। गांव वालों ने कहा कि समुद्र जादुई है, लेकिन लीला के लिए यह उसका एकमात्र सच्चा दोस्त था। जब वह छोटी थी तब उसके माता पिता जहाज के डूबने से मर गए थे और समुद्र ही वह आखिरी जगह थी जहां उसने उन्हें देखा था। एक दिन गांव में भयंकर सूखा पड़ा। नदियां सूख गईं, फसलें सूख गईं और लोग बिना पानी के रह गए। विशाल और अंतहीन समुद्र इतना करीब लेकिन इतना दुर्गम लग रहा था। गांव वाले हताश हो गए, लेकिन किसी को नहीं पता था कि क्या करें। लीला अपने दिल में आशा से भरी हुई मानती थी कि समुद्र ही उन्हें बचाने की कुंजी है। एक रात वह पानी के किनारे बैठी और अपनी गहरी इच्छा फुसफुसाते हुए बोली, कृपया मेरे गांव को बचाओ। तुमने मेरे माता पिता को ले लिया, लेकिन मुझे विश्वास है कि तुम जीवन भी दे सकते हो। उसके आंसू समुद्र में गिर गए और एक पल के लिए समुद्र शांत हो गया, मानो उसकी बात सुन रहा हो। अगली सुबह लीला एक अजीब दृश्य देखकर जागी। ज्वार सामान्य तट से बहुत दूर चला गया था, जिससे चिकने पत्थरों का एक रास्ता दिखाई दे रहा था जो समुद्र की गहराई में जाता था। बिना किसी हिचकिचाहट के वह रास्ते पर चल पड़ी। उसे अपने कदमों का मार्गदर्शन करने का उद्देश्य महसूस हुआ। जैसे ही वह आगे बढ़ी, उसने कुछ असाधारण देखा। रास्ते के अंत में एक विशाल प्राचीन खोल चमक रहा था। अंदर से एक गहरी आवाज गूंजी, मैं समुद्र की आत्मा हूँ। बहुत पहले तुम्हारे लोग और मैं सद्भाव में रहते थे, लेकिन लालच और विस्मृति ने उन्हें मेरे उपहारों से दूर कर दिया। तुम लीला अलग हो। तुम्हारे पास ठीक होने का दिल है। समुद्र की आत्मा ने लीला को बताया कि सूखा ग्रामीणों द्वारा प्रकृति की उपेक्षा का परिणाम था, लेकिन अगर वह अपनी किसी प्रिय चीज का त्याग करने को तैयार थी तो समुद्र उन्हें एक बार फिर पानी देगा। लीला को तुरंत पता चल गया कि उसे क्या करना है। वह समुद्र से सबसे ज्यादा प्यार करती थी, लेकिन वह अपने लोगों को तकलीफ में नहीं पड़ने दे सकती थी। मैं समुद्र के किनारे अपने दिन बिता दूंगी, उसने आंखों में आंसू भरकर कहा। अगर इसका मतलब है कि वे जीवित रह सकते हैं तो मैं हमेशा के लिए समुद्र से दूर रहूंगी। समुद्र की आत्मा उसकी निस्वार्थता से अभिभूत हो गई। तुम बहादुर हो लीला, आवाज गूंजी, लेकिन ये सिर्फ तुम्हारा बोझ नहीं होगा। समुद्र हमेशा तुम्हारी दयालुता को याद रखेगा और भले ही तुम अब इसके किनारों पर ना आओ, लेकिन ये तुम्हारे साथ रहने का कोई रास्ता खोज लेगा। इसके साथ ही सीप चमकने लगी और ऊपर आसमान बादलों से काला पड़ने लगा। बारिश होने लगी और गांव के लोग खुशी से झूम उठे क्योंकि नदियां भर गईं और जमीन पर जीवन लौट आया। लेकिन लीला किनारे पर वापस नहीं लौटी। साल बीत गए और हालांकि लीला को समुद्र की याद आती थी, लेकिन उसे अपने गांव को विकसित करने में खुशी मिलती थी। लोगों ने उसके बलिदान के लिए उसका सम्मान किया और जल्द ही वह खुद एक किंवदंती बन गई। और हालांकि उसने फिर कभी समुद्र में पैर नहीं रखा, लेकिन हर बार जब बारिश होती तो वह बाहर खड़ी रहती, अपने चेहरे पर पानी को महसूस करती, ये जानते हुए कि समुद्र अभी भी उसे याद करता है। एक दिन एक बूढ़ी औरत के रूप में वह आखिरी बार किनारे पर खड़ी थी। लहरें उससे फुसफुसाती थीं और जैसे ही सूरज डूबता था एक लहर उसके पैरों के चारों ओर धीरे से घूमती हुई बाहर आती थी। उस पल में लीला को पता चल गया, समुद्र ने उसे कभी नहीं छोड़ा था। ये हमेशा उसके साथ था जितना वह उसके साथ थी। और जैसे जैसे ज्वार ने धीरे धीरे उसके कदमों को धोया, गांव फलने फूलने लगा। हमेशा समुद्र द्वारा दिए गए उपहार के लिए आभारी रहा, लीला के दिल का उपहार। Title: The Ocean's Gift. Once upon a time, in a small village by the sea, there lived a young girl named Lila. She was known for her love of the ocean, spending every day on the shore, watching the waves crash and feeling the salty breeze on her face. The villagers said the sea was magical, but for Lila, it was her only true friend. Her parents had passed away in a shipwreck when she was little, and the ocean was the last place she had seen them. One day, a terrible drought hit the village. The rivers dried up, the crops withered, and the people were left without water. The ocean, vast and endless, seemed so close but so unreachable. The villagers grew desperate, but no one knew what to do. Lila, with her heart full of hope, believed the ocean held the key to saving them. One night, she sat by the water and whispered her deepest wish, "Please, save my village. You took my parents, but I believe you can also give life." Her tears fell into the sea, and for a moment, the ocean was still, as if listening to her. The next morning, Lila awoke to a strange sight. The tide had receded far beyond the usual shore, revealing a path of smooth stones that led deep into the ocean. Without hesitation, she followed the path, feeling a sense of purpose guiding her steps. As she ventured further, she saw something extraordinary, a giant, ancient shell shimmering at the path's end. From inside, a deep voice rumbled, "I am the spirit of the sea. Long ago, your people and I lived in harmony, but greed and forgetfulness caused them to turn away from my gifts. You, Lila, are different. You have the heart to heal." The spirit of the sea told Lila that the drought was a result of the villagers' neglect of nature. But if she was willing to sacrifice something dear to her, the sea would grant them water once again. Lila knew immediately what she had to do. She loved the ocean more than anything, but she couldn't let her people suffer. "I will give up my days by the sea," she said with tears in her eyes. "If it means they can live, I will stay away from the ocean forever." The spirit of the sea was moved by her selflessness. "You are brave, Lila," the voice echoed. "But this will not be your burden alone.
The sea will always remember your kindness, and though you may no longer visit its shores, it will find a way to be with you. With that, the shell glowed brightly, and the sky above began to darken with clouds. The rain poured down, and the villagers rejoiced as the rivers filled and life returned to the land. But Lila did not return to the shore. Years passed, and though Lila missed the ocean, she found happiness in helping her village grow. The people honored her for her sacrifice, and soon, she became a legend herself. And though she never stepped foot in the ocean again, every time it rained, she would stand outside, feeling the water on her face, knowing that the ocean still remembered her. One day, as an old woman, she stood by the shore for one last time. The waves whispered to her, and as the sun set, a wave reached out, curling gently around her feet. In that moment, Lila knew, the ocean had never left her. It had always been with her, as much as she had been with it. And as the tide slowly washed away her footsteps, the village thrived, forever grateful for the gift the ocean had given them, the gift of Lila's heart.